Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян пӗтӗм тӗнче вӗрентекенсене чыслать. Чӑвашра та ҫав ятпа савӑнӑҫлӑ ларусем иртеҫҫӗ. Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗ юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн хута кайрӗ. Спорт гимнастики енӗпе Атӑлҫи округӗнче мала тухассишӗн пыракан ӑмӑртусене вунӑ регионтан килнӗ яш-кӗрӗм хутшӑнать. Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче тӗнчипех вӗрентекенсен кунне уявлаҫҫӗ. Сумлӑ ҫак профессие суйласа илнӗ йыша паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӗрентекен. Ӑшӑ та ырӑ ҫак сӑмаха илтме Чӑваш Енре 20 пин ытла ҫын тивӗҫлӗ. Вӗсенчен пин ытларахӑшӗ республикӑри, Раҫҫейри конкурссенче тӑтӑшах мала тухаҫҫӗ. Вӗсен ҫуначӗ айӗнче ҫитӗнекен шкул ачисем кулленех ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ун пирки патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытакансем Чӑваш Ен Раҫҫейри регионсенчен чи пысӑк баллсем пухни те ҫирӗплетет. Ҫавӑн пекех олимпиадӑсенче те чӑваш ачисем яланах мала тухаҫҫӗ. Паллах, ку аслисем вӗсене пӗлӳ тӗнчипе туслаштарнипе ҫыхӑннӑ. Акӑ, Элӗк районӗнчи Иван Яковлев ячӗллӗ шкул ҫӗршыв шайӗнчи чи лайӑх 200 вӗренӳ учрежденийӗ шутне кӗнӗ. Ун пеккисем пирӗн республикӑра пурӗ саккӑр. Паянхи уяв кунӗнче эпӗ Чӑваш Республикинчи пӗтӗм учительсене саламласшӑн. Вӗсем ҫӑмӑл мар профессине суйласа илнӗ, анчах та ҫакӑ професси питӗ пархатарлӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Енчен те ашшӗ-амӑшӗсем ачасене пурнӑҫ парнелеҫҫӗ пулсан, учительсем ачасене ырӑ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Хулари чи лайӑх 500 шкул йышне Раҫҫей рейтингне Чӑваш Енрен ултӑ пӗлӳ ҫурчӗ кӗнӗ. Вӗсемпе пуринпе те паян республикӑри культурӑпа халӑх пултарулӑхӗн керменӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов тӗл пулчӗҫ. Эпӗ ҫак уяв питӗ лайӑх уяв тесе шутлатӑп. Вӑл питӗ пысӑк уяв. Мӗншӗн тесессӗн педагог профессийӗ вӑл питӗ лайӑх професси, питӗ кирлӗ професси. Вӑл профессисӗр тӗнчере никам та хӑйӗн ури ҫине тӑрса хӑйӗн ҫулӗ ҫине тухма пултараймасть. Эпир ачасене мӗн пӗчӗкрен вӗрентсе пырса хӑйсен ӑс-хакӑлне тупса пыма пулӑшатпӑр. Тата вӗсене хӑйсен пуласлӑхне, малашлӑхне, пирӗн ҫӗршывӑн вӑй-халне йӑтма пултарма пулӑшатпӑр тесе шутлатӑп. Республикӑри вӗрентекенсене саламлакансем йышлӑ пулчӗҫ, артистсем те, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те. Эпӗ сире чунтан, чӗререн професси уявӗ ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден-медалӗпе Шупашкарти электромеханика колледжӗн директорне Алексей Судленкова чысларӗҫ. Педагогика тата воспитани енӗпе тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ ята Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулти Галина Алексеева, Красноармейски районӗнчи Иван Матвеев, Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейри Ирина Васильева тивӗҫрӗҫ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов Раҫҫейри пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗн ятне илме тивӗҫрӗ. Никам та шутламан ҫӗртен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пултаруллӑ директорсене кӗтмен парне кӳчӗ. Хӑйӗнчен Чӑваш Ен символикипе илемлетнӗ сехетсем пачӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкарти Воробьев композиторсен урамне эрне каяллах юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫӑмӑл автомашинӑсем, общество транспорчӗ хӑйӗн йӗркипе ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем те унӑн илемӗпе киленеҫҫӗ. Вакӑ чул пушмак тӗпне урӑх лекмест. Паян унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе курчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ вырӑна ҫитсен хӗрсен шӗвӗр кӗллине пула арканнӑ асфальта асӑрхарӗ. Каяшсене тӑкмалли тата ӑшӑ памалли пӑрӑхсем хӑш-пӗр ҫӗрте вырӑнсӑр вырнаҫнипе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Ҫапах та ку ҫитменлӗхсене кӗҫех юсама шантарчӗҫ. Мӗншӗн тесен хулари ҫак ҫул лаптӑкӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Композитор Воробьева урамне контракт тӑрӑх 5 уйӑхра туса пӗтермелле пулнӑ. Но хула, центр хули, хулара самый оживленный участок. И ҫакна хӑвӑртрах туса пӗтерес тесе виҫӗ смена ӗҫлесе строительсем Чувашавтодор, подрядный организацисем лайӑх ӗҫленӗ пирки ҫак урамра ик уйӑхра туса пӗтерме май пулчӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама хула хыснинчен 88 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Малашне Мускав кӗперне тата унран ҫӳлерех вырнаҫнӑ проспекта юсама палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш Ене бизнесшӑн илӗртӳллӗ регион тӑвассишӗн тӑрӑшакан тытӑм республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палати йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палати тавра паян 420 пайташ пӗтӗҫнӗ. Ку йыш чӑннипех те сумлӑ. Пирӗн наукӑпа техника тата производство хӑвачӗн 85 проценчӗ майлах. Палата пайта укҫипе, спонсор пулӑшӑвӗпе тата тӳлевлӗ ӗҫсемпе тытӑнса тӑрать. Бизнеса аталанма пулӑшса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине вара организацин социаллӑ миссийӗ теме те пулать-тӗр. Суту-илӳпе промышленность палати инноваципе производство тытӑмне, республикӑн инвестици климатне лайӑхлатас, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тӗлӗшпе тивӗҫлӗ тӳпе хывать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суту-илӳпе промышленность палатин ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хакларӗ. Ҫуралнӑ кунпа саламланӑ майӑн савӑнӑҫлӑ ларӑва килнӗ тава тивӗҫлӗ ҫынсене чысларӗҫ. Шалти ӗҫсен министерстви Чӑваш Енре кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан саккуна пӑсакансен шучӗ 10-15 процента яхӑн сахалланнине пӗлтерет. Ятарласа вӗлересси тата хваттерсене ҫаратасси чакнӑ. Вӗсене тупса палӑртса тӗпчесси те ӑнӑҫлӑн пурнӑҫланса пырать. Кунта уголовлӑ шырав тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӳпи пысӑк. Вӗсем ҫитес вырсарни кун хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал 82 ҫын наркӑмӑшланнипе аптраса больницӑсемпе поликлиникӑсене пулӑшу ыйтма кайнӑ. Ҫак пулӑм паллӑ мар хутӑш туртнӑ хыҫҫӑн палӑрнӑ. Телефон урлӑ иртекен ултавлӑ ӗҫсен шучӗ те чакманнине ҫирӗплетеҫҫӗ специалистсем. Ҫынсем асӑрхамасӑр ултавҫӑсене ӗненсе вӗсене укҫа куҫарса панӑ тӗслӗх сахалланман. Министерствӑра иртнӗ брифингра тата тепӗр сӑтӑр ӗҫ те аталанса пынине палӑртрӗҫ. Нумай автомашина хуҫи астумасӑр машинӑра видеорегистратор, антирадар, телефон манать. Ҫавна пула тепӗр кунне ҫак усӑллӑ хатӗрсӗр тӑрса юлакансем чылай. Киревсӗр тӗслӗхсем сахаллантӑр тесен ҫынсен тимлӗрех пулмалла. Полици ӗҫченӗсен каланӑ тӑрӑх, пирӗн тӑрӑхра преступлени тӑвакансен йышӗнче урӑх регион ҫыннисен шучӗ ӳссе пырать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Николай Яковлев. Ыран Пӗтӗм Раҫҫейре граждан хӳтӗлевӗ енӗпе вӗрентӳ иртӗ. Тӗп тӗллев – чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва сирмелли тытӑмсен ӗҫне тӗрӗслесси. Чӑваш Енре вӗрентӳ икӗ тапхӑрпа пулӗ. Пӗрремӗшӗ ГО ертӳҫисене пухассипе ҫыхӑннӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта мӗн пӗлнине вӗрентӳпе килӗшӳллӗн авари пулнӑ вырӑнта ҫирӗплетӗҫ. Хальхинче ГЭС ӗҫне хак парӗҫ. Ҫак объект энергипе тивӗҫтернӗрен питӗ пӗлтерӗшлӗ. Унсӑр пуҫне авари тухас пулсан пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Плотина татӑлса кайсан ытти регионсен ҫӗрӗсене те шыв илме пултарать. Вӗрентӗве 65 ҫынна тата 12 техникӑна явӑҫтарӗҫ. Хальхинче сиренӑсен ӗҫне тӗрӗслемӗҫ. Апла пулин те ҫар техникине курсан халӑха лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Вӗрентӳ юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта уҫӑ уроксем пулӗҫ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума республика хӗрсех хатӗрленет. Шупашкар хурчкисем команда профессионалӗсем форум ӗҫленӗ кунсенче уҫӑлакан спорт бульварӗнче урамри баскетбол енӗпе мастер-класс ирттересшӗн. Паян вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе аслӑ классенче вӗренекенсене паллаштарчӗҫ. Пӗр минутра карҫинккана умлӑ-хыҫлӑ тӑватӑ мечӗк вӗҫсе кӗрет. Акӑ мӗнле выляҫҫӗ Шупашкар хурчкисем. Командӑна пӗтӗм Атӑл тӑрӑхӗпе пуҫтарнӑран унта чӑн-чӑн профессионалсем выляҫҫӗ. Алексей Бауэр центровой чи вӑйлӑ вылякансенчен пӗри. Унӑн ҫӳллӗшӗ 2 метр та 20 сантиметр. Пӑтӑ нумай ҫӗнӗрен мар, спортпа ачаран туслӑ пулнӑран ҫапла ӳссе кайнӑ тет вӑл хӑй пирки. Баскетбол вӑл тӗрӗссипе питӗ ӑслӑ вӑйӑ. Пуҫпа та ӗҫлемелле кунта. Пӗр йышши хускану ҫеҫ тумалла мар-ҫке-ха ҫак вӑйӑра. Фантази тени те кирлӗ паллах. Спорт вӑл кашни кун тренировкӑсене ҫӳресси кӑна мар. Тунӑ ӳсӗмсенчен чакас мар тесен калӑпӑр тӗрӗс апатланмалла, спортсменсен пирус туртмалла мар, эрех-сӑра ҫинчен те, паллах, манмалла. Халӗ ачасен сывлӑхне аталанма чӑрмантаракан япаласем нумай. Компьютер, телефон, Урамра уссӑр ҫапкаланса ҫӳрекенсем те пур. Ҫавӑнпа та мӗн чуль иртерех вӗсене спортпа туслаштаран, ҫавӑн пек вӗсем йӗркеллӗ ӳссе сывӑ ҫын пулас шанчӑк пысӑкрах. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ӑру паян спорта суйлать. Ун пирки ҫак мероприяти еплерех йышпа иртни те яр уҫҫӑн ҫирӗплетет. Тренировкӑсем ӗҫнелле зал ҫамрӑксемпе лӑк тулли тулчӗ. Мастер-класс мӗнлерех иртнипе хурчкасем кӑна мар, Пулас баскетболистсем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Мне нравится баскетбол, потому что... Мана баскетбол кӑмӑла каять. Мӗншӗн тесен ҫак вӑйӑра пӗтӗм кӗлетке ӗҫлет. Спорт вӑл – сывлӑх, сывлӑх вара пирӗн пурнӑҫ. Шупашкарта пурӑнакансене юпа уйӑхӗнчи пӗр куна автомобильсӗр ирттерме сӗнеҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум пулнӑ май юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫулсене хупӗҫ. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 20 сехетрен Карл Маркс урамӗнче 52-мӗш ҫуртран пуҫласа Воробьев композиторсен урамӗ таран машинӑсене лартма юрамӗ. Воробьев композиторсен урамӗнче Ярославль урамӗпе Президент бульварӗ таран машинӑна хӑварма май килмӗ. Ҫак чару пӗр талӑк вӑйра. Юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вунӑ сехетрен вунсакӑр сехетчен вара ҫак урамсене транспорта пачах та кӗртмӗҫ. Машинӑсемпе автобуссем Ярославль урамӗпе тата Президент бульварӗпе ҫӳрӗҫ. Ярославль урамӗнче хула автобусӗсем валли пӗрремӗш стройтрест, иккӗмӗш гимнази тата ШӗМ медсанчаҫӗ чарӑнусем йӗркелӗҫ. Шупашкарта спорт гимнастики енӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мала тухассишӗн пыракан Раҫҫей шанчӑкӗсем ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Унта вунӑ регионтан 11 ҫултан тытӑнса 18 ҫула ҫулчченхи ӳсӗмри 100 ытла хӗрпе каччӑ хутшӑнать. Мӗнлерех илемлӗ спорт тӗсӗ гимнастика. Пӑхма кӑмӑллӑ. Куҫ илмесӗр тӗлӗнмелле кӑмӑллӑ хусканусем тӑвакан маттурсем ҫине нумайччен пӑхса киленме пулать. Пирӗн республика тӗп хулинче иртекен ӑмӑртусене хамӑрӑннисемсӗр пуҫне Пушкӑрт, Тутарстан, Марий Эл, Мордва, Удмурти, Чулхула, Пенза, Самар, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен килнӗ ӑста гимнастсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин чысне Дмитрий Осиповпа Руслан Максимов спорт мастерӗсем, спорт мастерӗн кандидачӗсем Максим Никаноров, Евгений Тихонов тата Антон Морозов, пӗрремӗш разряд илнӗ Геннадий Иванов, Кирилл Хващев тата Илья Танатаров хӳтӗлеҫҫӗ. Чӑваш гимнасткисен йышӗнче вара спорт маҫтӑрӗ Ксения Колокольнева, спорт мастерӗн кандидачӗсем Валерия Бердинцевӑпа Вера Иванова, пӗрремӗш разрядлӑ Мария Петровӑпа Дарья Белоусова. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх чи вӑйлӑ гимнастсенчен Атӑлҫин пӗрлештернӗ командине йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен чӳк уйӑхӗнче Пензӑра ирттерме палӑртнӑ Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусене хутшӑнмалла пулать. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.